So I believe yonke into senizicacisile for lo nyaka. Everything was explained throughout the year. Nanizocacisa nje indizimbalwa. I'll explain a few things. Amen. Yes. Ezinye zazo Some of them, akuzobalula ncam it won't be easy ngoba nabanye benu bazithathe. for some of you to take it. Kuba khona izinto endifuna ukuxelela zona into yobana Because there are things that I want to tell you, azamkelekanga it's not acceptable and azizokwamkeleka and won't be and acceptable asizozivumela and will not allow uba it mazenzeke ecaweni. to take place in the church. Eyokuqala First thing ukukhulelwa is to be pregnant komntwana okhonzayo. for a child that serves, Ukukhulelwa to be pregnant komntwana okhonzayo of a child that serves ozelwe ngokutsha and that is born again. akwamkelekanga It's not acceptable ecaweni. in the church. If you feel like ufuna ukukhulelwa, If you feel one of your leave pregnant this church Yeah, uye kwenye ecaweni. inkonzo yokukhulelwa khona. and go to a church where you will fall Loo nto pregnant, leyo apha That ecaweni in church ayamkelekanga at all. is unacceptable. Even the day uyenza The day you do cela it, uzishiye please leave us. uziye kwenye inkonzo Go to another church okanye uye esimokolweni. or to the smoke. Loo nto ayamkelekanga at all. It is not acceptable. Ukuthandana Today, komntwana of a child owamkele uYesu that accepted ozilwe Jesus ngokutsha, and that is born loo again, nto that ayamkelekanga tu is at all. not acceptable at all. Umjolo Dating ungumntwana kaThixo as a child of God usindisiwe and you are saved uzilwe and ngokutsha, you're born again, loo nto ayamkelekanga at all. is not acceptable. If you feel ufuna ukwenza loo nto leyo, If you feel- leave i-NJ Leave uyoyenza NJ. kwezaa nkonzo zidlalayo. And whether the church where they're Thina playing, apha us, enkonzweni at church, loo nto asizoyamkela. we will not accept Kuba nabantwana abancinci for the young children abajolayo, that are dating, kuba nabantwana abancinci to have young abathandanayo, children that are dating. tu at all. Not at all. Ngoba sikho lapha uzodlala icawa, Because we are not here to play asikho lapha uzokholisa wena, or to please you, but silapha sokholisa uThixo. but we're here to please God. So sikho lapha sikholise wena, We are not samkele nantoni na here to oyifunayo. accept anything that you want. So ayamkeleka tu loo nto. It is not acceptable. Eyesithathu, The third, ungabi nambeko not to have respect ungumntwana as a child othi ukukhonza kule cawa. that say that you serve Him. Ayamkelekanga loo It nto. is not acceptable. Ukungahloniphi Not to abazali, respect your parents. ungathobeli abazali Not bakho to be ekhaya, obedient to your ungabi parents. nambeko Or ebazalini. to have respect towards Loo your nto parents. ayamkelekanga It- at all. It's not acceptable at all. Ayamkelekanga tu loo nto. It is not acceptable at all. Ukungazenzi Not to do iidyuti zakho ekhaya your duties at home ekumele uba uzenze that you're supposed to ube do, ukhonza kule cawa. and you serve in this church. Loo nto That ayamkelekanga at all. is not allowed at all. Ndingusazi iidyuti zakho You need to ekhaya know your duties at home. uba yintoni umsebenzi wakho What is your duty ekumele uwenze kokwenu. that you're supposed to do at Abazali home, bakho balindele ntoni kuwe. and what they expect from you. Amen. So loo nto ayamkelekanga That at is all. not allowed at all. Ayamkelekanga also Also, it's not into yobana allowed uthi uyimemba yale cawa as a member of the ube church ungazelwanga ngokutsha, and you're not born again. ube usithi And awusindiswanga. you say that you're not If saved. uthanzelwa ngokutsha If you say so, andisindiswanga that you're not but uthi saved, uyimemba yale but nkonzo, you're a member, loo nto ayamkelekanga at all. that is not allowed at all. Ayamkelekanga It is also not also ukuthi allowed ungumntwana wale cawa as a child of ube the ungahambi church ngelizwi likaThixo. not to walk according Funeka to umazi the uba word. uThixo uthini You kuwe, need to know what God uthi says phila njani, that how uthi you cinga njani, uthi thetha njani. and speak. Loo nto funeka uyazi ubana asizozamkela at all That we will ezo not zinto ezo kulo nyaka. That in this year, So if kubi kuwe if it is not well, ukukhonza uThixo ngendlela to erayithi, serve God in a right way, zikhethele uThixo uya kumkhonza. choose a God to If serve. kubi kuwe If it is not uphile well, life yofunda iBhayibhile, to live a life ulandele uphile ngokwamazwi kaThixo, and live according to the word of God, zikhethele choose uThixo oya kumkhonza. a God that you will serve. Kulo nyaka This year, zininzi izinto esingazozivumela there's a lot of things that you will tu not at allow. all. Not at all. Ukuthi usecaweni When you're khonza church, kwi-5 years yonke Serving for awuphethanga 5 years, Bhayibhile. you don't have a Bible. Usecaweni We're dala church, ukhonza cawe yi-1 Serving for a long uhlele time, efowunini you're on kuyakhonzwa, your phone and they udlala serve. ngefowuni You're playing with your phone ukhonzwa. and Loo nto the service ayamkelekanga goes on. at all. That is not allowed at all. So if anifuni cawa, If you don't want a anifuni church inkonzo endaweni yenu, or to serve in your place anifuni inkonzo lapho nihlala or a khona, church where you stay, yitshoni uba anifuni inkonzo. say that you do not want it. If anifuni inkonzo, akumbi nina bantu bahlala apha ekuhlaleni, Especially the less bantwana balapha around ekuhlaleni, ba anifuni inkonzo If you don't want a endaweni church yenu, in your
your place. Bonakaliseni ba no Show thina sifuna inkonzo, that we don't want to sifuna serve, uba ngamanxila, we want to be sifuna drunken, uchabalala, we want to perish, sifuna ukhulelwa, we want to fall asifuna faint, ufunda. we don't want to Bonakaliseni lonto ngohamba pha ezitratweni. Show by walking here But to not the banize ecaweni But not to ne come to acting church ngathi nifuna ingqeqesho and kaThixo. act as you want Londo discipline. That ayamkelekanga at all. is not acceptable at all. Esikolweni At kumele school, ubonakala bana you need to umntwana show okhonzayo, a child that serves, umntwana you a osindisweyo child that is ozelwe saved ngokutsha. and that is born again. Esikolweni At kumele school, ibonakala imbeko it yakho, needs to be kumele shown ubonakala umntwana othandazayo, that you are a child kumele that ubonakala prays, uba uqeqeshwa endaweni and eziyi-2, that you are disciplined uqeqeshwa in two places, kokwenu, at your house uqeqeshwa nasecaweni ngelizwi likaThixo. and at church with the word of So God. inkonzo A church ayondawo iyeni yodlala, is not your place to play games ayondawo yofika usithele ufike or udlalise to hide or to play. bomso uqhayisa Tomorrow, ukhulelwe then you unomntwana. boast that you play. Inkonzo ayondawo yokwenza lona. It's not a place to do that. Inkonzo A church yindawo yabantu abaserious ngobomi, place people abantu are abayazi serious, into abayifunayo that ebomini. knows what you want in life. Inkonzo A yindawo church yabantu abafuna uphumelela. that wants to prosper, Inkonzo yindawo abantu abafuna uphila life right, That wants to live a esulungekileyo. that is Yavane khuluma? pleasing to God. So ezonto zamkelekanga at all. It is not So funeka acceptable uyazi uba ezonto sizodlala kulo that nyaka. we want to play this year Ngcono sisheke nalutsho lumbalwa, with few youth uyesu azathi akwazi ukuliphakamisa. that God will Than uba uplift, nolutsha elihamba nje, that church that elingahoyanga just goes uthandaza, that doesn't funda care about iBhayibhile, praying, reading the word, elingahoyanga uhamba ngengqeqesho yasekhaya eyasecaweni. of the church Ezo at zinto ezo Those bakhonzi things, sizozamkela brethren, at all we kulo will nyaka. not accept at all You know, this. phezulu khalilale Yes, xa ithi umoya ingcwele kum, when the Holy Spirit said to me, I think I think ixesha elide for a ulichithile long time ubonisa we spent abantu ngam, showing people about me, bandibonile and they've seen me, ezibendibona and if they bayadlalisa, are playing, bayabona amandla am, they've seen my bayibona power, intsikelelo yam. they've seen my blessing. Lixesha lobana ngo It is time udile now nabantu abafuna mna, that you deal with people that want me, abantu abangafuni mna that does not ubayeke want baphume me, ecaleni. to leave them to go astray. Ndithe ndawujonga When I ndabuya looked umva, at that and I went ndafumanise back, bana I found that bungacinga nangoku you uzawufumanisa can ukuthi think now and find ukhona ubani sasikhonza naye the one that wayeqondisa esithi uthe uyesu menzele le, uyesu menzele le, uyesu menzele. Baphi labo bantu abo? where are those people Moya ingcwele now? phezulu uthi jonga, And he said, abekho bathe sapha phandle, they've shattered abanye bathi around. bayakhonza kwezinye Some ndawo say they are serving, andabakhonzi but they are not ngenxa serving yento yobana because badlalise kakhulu they play a bewabona lot amandla am. and they see in my power. So ndifuna ukuphakama ngeenyawo I zakho want you to stand up wenze iprayer yokuguquka, and do a iprayer prayer yenguquko, of repentance, umthandazo a wenguquko, prayer of repentance. umthandazo wokuthi Father God, Father God, ndiyaxolisa, I ask for forgiveness. ndikubonile, I've seen you, wabonile amandla and akho, I've seen your power. ndikubonile ebomini bam, I've seen you in my ndikubonile life. enkonzweni I've yam, seen you in my ndikubonile church, abazalini and bam. I've seen you in my parents. Ndiyaxolisa I ngokudlalisa ask forgiveness ngelizwi for lakho, praying with your word. ndiyaxolisa ngodlalisa I ask ngamandla akho, forgiveness for praying with your power. ndiyaxolisa Ask forgiveness ngophila ilife endiyithandayo, for praying a lot. ndiyaxolisa ngokhulelwa ndimncane, ndiyaxolisa ngothandana, ndiyaphuma kuloo nto namhlanje khona ukuze umoya wakho uhlale kum, undincede, undiphumelelise, undikhusele, undisindise. Lift up your hands enza iprayer yokuguquka. Thi Nkosi, ngoku ndiyaguquka. I repent. Prayer, thandaza, Yes. enza